Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Abarim MP Horen Sing Bey Devak abari along Devak kachonghu atum raikom asaikhi arideng banghini atum kachingnang. Pirthe lapuson an nangplangtanglo, monit atum tangka poisa kelongji atovar kachingkin pen ajok meme henono asai angdeng anta monit atum keklempon thekponlo. Mesen mesen amonit atum seta aning angthin chelarlapsi pirthe kaheno thektik akam ta klemdet titi cheplang. Lapen ongdung atum contract choklemdun longchit seta bill longle lapen venture school lo chothandun atum anta bainong kelongle achiklo chiklo amatsi kerengji aphan atovar avedet apot kanghu kanghi lapen monit aphan seta apran endetsi akhei adat ponsi akhei adat kachojor ponji aphan anta kamatha dotanglo. La apotsi kacheredun nangji apor nangletanglo. Chethan dam-e lapuson kanghu kanghi monit aphan apran endet pen akhei adat keponpi ke kaheno thektik akamlo puke madu amonit atum sitame chini. Seta monit atum klemdetlo. Lasonsi abarim MP Horen Sing Bey adevak seta monit atum amut chedongphrat pen chonghu pondetlo. Seta kachonghu ke arnam ta aning dokde lapen monit hejan seta ning dokde. Lasi arnam ta latum aphan non apor anke bisarsi kachonghu dam seta raikom aridengsi chingnang nangkoklo. Lapen alanglitum aphan arnam bisarsi alanglitum ahem konglong pen seta accident pon-ikdetlo. Lapen akopai kelangno nangleroksi raikom asaikhi along setame chingnang nangkoklo. Abarim MP adevak kachonghu banghini atum aphan Diphu raikom aridengsi rong asor atum hodai pontanglo pusi angkrak pen birta longdun. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Lakha 26 Duarbagori constituency keparlo Dolamara Botor Teron ME School, School Managing Committee thihek pen SMC pen pherangke amei kangni. Bangso pherangke amei kangni nangkok alamthe ke lapu helo, inut lo thanbang Rajen Ingti aphan transfer kipi aphuthak student atum lapen rong arat pen lapen SMC atum pen Botor Teron ME School pen Rajen Ingti aphan transfer pilongle pusi pherangke amei kangni. Jongsi Ingti asangho aphan transfer ji pulote inut TET master duta aphan le transfer pipo nangji. Pima alangli ke duty mesen pen cheklemkle. Class malomso vangpo, thanpo, damjui titi. Lason amaster aphan asonson transfer kipiji pulote nelitum ning ingsam pusi lamthe chepaklangpo. Lapen jongsi Ingti asangho aphan transfer pipon bor-idet pulote nelitum rong arat lapen School Managing Committee lapen lo kacharli osomar do-an kachesong pedopon nangkokpo. Atheke lo thanbang Rajen Ingti asonson lo kethan kachepaduk ke avelo. La apotsi transfer pipon longle pusi Karbi Anglong Autonomous Council CEM lapen Education in Charge EM Richard Tokbi aphan seta choningriponlo pusi lamthe chepaklangpo. Tangte alanglitum School Managing Committee atum pen pherangke amei kangni pen kaningjepon alamthe le arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. ধন্যবাদ। আজি পোনপ্ৰথমবাৰ বাবে মিডিয়া বন্ধুসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ, ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আমাৰ বটৰ তেৰণ M E school managing কমিটিৰ আমাৰ বৰ্তমান প্ৰেচিডেণ্ট লগত আমাৰ আছে আৰু আমাৰ কেইজনমান অন্যান্য মোৰ মেনেজিঙৰ আমাৰ কেইজনমান মানুহ উপস্থিত আছে। আজি বিশেষকৈ আমি মিডিয়াৰ বন্ধুসকলক মতাৰ কাৰণটো হ'ল যাতে যেন আমি এই কথালৈ যে এপিল বাৰে বাৰে কৰিবলৈ হৈছে যে ৰাজেন ইংতি ডাঙৰীয়াক, আমাৰ টিচিং ষ্টাফক, যাতে যেন আমি মানি ল'ব নোৱাৰোঁ, তাক ট্ৰেন্সফাৰ কৰি লোৱা, এইটো কোনো পধ্যে আমি এইটো মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। যদিহে এনেকুৱা যদি আমাৰ মাজত তেনেকুৱা কিবা কাৰণৰ যদি বেলেগ কিবা এটা কাৰণৰ যদি বিভাগ আছে, তেতিয়া ৰাজেন ইংতি ডাঙৰীয়া তাৰ ৰেকৰ্ডটো চাব পাৰে, আমাৰ ৰেগুলাৰ কিবা আৰু বা কিবা হেৰি সেইটো বুলি চাব পাৰে। ৰাজেন ইংতি ডাঙৰীয়া আমাৰ প্ৰস্তুত বাহিন, আমাৰ যথেষ্ট আমাৰ স্কুলৰ কাৰণে এতিয়াৰ পৰা নহয়, আমাৰ 10-15 বছৰ আগৰ পৰাই এতিয়ালৈকে কষ্ট কৰি অহা এখেত ব্যক্তি বুলি আমি ভাবি লৈছোঁ, মানিছোঁ। আৰু আজিলৈকে সি কষ্ট কৰা আমাৰ স্কুলখনৰ কাৰণে যেন উন্নত পথলৈ নিবৰ কাৰণে চেষ্টাত চলাই আছে। সেইটো কাৰণে আমি তাক আমাৰ ফালৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু তাক কাঢ়ি নিবৰ কাৰণে আমি যাতে যেন আমি সেইটো মানি ল'ব নোৱাৰোঁ। যদি সেনেকুৱা যদি আমাৰ মাজত যদি তেনেকুৱা হোৱাহেঁতেন, তা আমাৰ দত্ত বুলি এজন আমাৰ টেটৰ টিচাৰ ইয়াক এপইণ্ট কৰা হৈছে। তেখেত যদি ক্লাছ কৰিব আহে, সাপ্তাহিক আমাৰ দুদিনমান আহে, তথাপিও 10টা বজাৰ পৰা ক্লাছ অ'পেন হয়, 10টা বজাৰ পিছত আপোনাৰ 11টা বা 11:30টাৰ মাজতে সি গুচি যায়। এতিয়া যদি তেনেকুৱা ট্ৰেন্সফাৰ কৰিব আছিলে হ'লে, তাক যদি ট্ৰেন্সফাৰ কৰাহেঁতেন, আমি সেইটোও ভাল পালে হয়। যাতে যেন সি মানে স্কুল অহাৰ উদ্দেশ্য কি, সেইটো নিজেই ডিউটিটো পালন কৰিব নোৱাৰে বা নাজানে স্কুল কি বস্তু, কেনেকুৱা কথা, সেইটো যাতে যেন স্কুল আহিবলগীয়াহে আহিছে, যাতে যেন এক দুই এষাৰ কথা পাতি যাব, এক দুই এষাৰ তাৰ নিজৰ ছাবজেক্টটো কৰি যাব, যাতে যেন স্কুল নিজৰ সম্পত্তি, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী, লোকৰ ল'ৰা ছোৱালী আমাৰ আশাতে পঢ়িছে বুলি সি ভাবিব নোৱাৰা তেনেকুৱা টিচাৰ আমাক, তাকতো মই, হেৰি, কণ্ডেম কৰিছোঁ, যেন তাক নিব লাগে, যাতে যেন আমাৰ ৰাজেন ইংতি ডাঙৰীয়াক আমাক শুধৰাই আমাক এই স্কুলখন এপইণ্ট কৰিব লাগে, য'ত নেকি আমাক আমাৰ ৰাজেন ইংতি ডাঙৰীয়া ট্ৰেন্সফাৰ কৰি আছে, তাৰ পৰা কাটি পেলাই আমাৰ বতৰটান এম ই স্কুললৈ উভতি লৈ আনিবৰ কাৰণে আমি চেষ্টাত, আমি যাতে যেন মানে অনুৰোধ কৰিছোঁ। হ'বলগীয়া। হ'বলগীয়া আৰু আমাৰ হ'ব লাগিব। এইটো যাতে যেন যদি আমি এইটোৰ কথাৰ মতে যদি নচলেহেঁতেন, আগৰ দিন, আগতীয়াকৈ আমি কালি পৰহি যদি কিবা কৰিব লাগে, আমি আন্দোলন হিচাপে আমাৰ প্ৰটেষ্ট এটা চলিব লাগিব বা কিবা এটা আমি নিষেধ খোৱাৰ পানীৰ নিযুক্তি হৈ পেলাই আমি ধৰ্ণা চলাব লাগিব, যাতে যেন ইংতি ছাৰ ডাঙৰীয়াক আমাক লাগিবই। সেইটো বুলি আমি আহ্বান জনাইছোঁ, অনুৰোধ কৰিছোঁ অনাৰেবল CEM আৰু আমাৰ ৰিচাৰ্ড তকবি ডাঙৰীয়া, এডুকেশ্যন EM-ক আমি যাতে যেন সেইটো উভতাই অনুৰোধ কৰিছোঁ, যাতে যেন ৰাজেন ইংতি আমাক ইয়াৰ পৰা কাঢ়ি নিব নোৱাৰে আৰু তাক ঘূৰাই এপইণ্ট কৰিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ। ধন্যবাদ। Penang an ajak dingklui aphi tovar mesen kelong apot Mukhim, Thaskai lapen Rongnihang Rongthom arat atum EM Rina Terangpi aphan kachoro. Amreng MAC constituency keparlo Jirikindeng pen Mukhim atovar penang an aningkan pen tovar kaheno parpik ajok Mukhim, Thaskai lapen Rongnihang arat atum hithi kedam kevang penang an akesung chetong nanglo. Lapen keso ke-un-e ahut Jirikindeng Hospital along keso kachevanji aphan ta kasiksak thektiklo. Lapen so-arlo atum delivery akeso ahut hospital along an kachevan ahut pusitame tovar kaheno parpik ajok tovar along amat oso amahang pathekdet pusitame dolo. Lasi lapuson aning keme pen mesen atovar nangkerap thek apot EM Rina Terangpi aphan kevangjilang arni alangli keklem kedam along kacherapdunji aphan chesik dinglo pusi Mukhim, Thaskai lapen Rongnihang arat atum pen pachinipo. Lapen halapu Mukhim pen Thaskai atovar along Harlong Thepo kedokok ajok hem konglong gari akethe kedamji aphan kasiksak dokoklo. Lasi labangso aharlong prapjin pen nangkephurpiji aphan ta pherangke atum kahumri dam ahut nangpachinidun. Tangte rat alamthe le angton pen arjupon lonang. Jirikindeng pen Kohelet Milik report, Karbi Anglong News Channel. Ya. Oh, lo mepiklo alangli, ilitum EM pi Sangpi Rina Terangpi, ilitum la Thaskai Rongnang Mukhim arat aphan non laso ali nangkerap, laso atovar nangkeklempi apot alangli nangkerap pen ilitum ladak pen penang an kejoi dopo, mane kedamtang ilitum siksak piklo la-an atovar kaheno pen dang, chuyor chulang atum pen danglok, jithi borwa kedam atum pen danglok, lapen keso ke-un-e ta penang an ilitum kasiksak dak pen kasiksak dolo, lapen kesung ta ilitum dolo. Sitame pini alangli ilitum aphan ladak Thaskai Rongnang arat mate dak Mukhim arat atum aphan kanghon pen alangli ilitum EM Pi Sangpi Rina Terangpi ilitum aphan nangkerap thek apot alangliphan mesen pen alangliphan choro lapen kurvangthu pajirlo lapen thakthak si non kevangji lang ta la-an sose si nelitum aphan nangrap nanglang pulote alangliphan ilitum ahin pen alangliphan kacherapdun thedungji lapen alangliphan kurvangthu pajir pensi alangliphan tas, la ilitum la rongni rongthom arat ke alangliphan ke, ladak arat atum ke alangliphan an sose si, ajir ko-an lone seta alanglitum, alangliphan ahok, mene alangliphan kapahai ponji, alangli candidate le dunthuver ta alangliphan an sose si pehai pon thuji, mane kerapdun thuji alangliphan, lasonsi nelitum ladak arat pen alangliphan choro ponlo. Ante labangso atovar nanglitum kachini ateng pote la non Jirikindeng pen Rongnihang an kilometer 10 doji labangso atovar non dak Mukhim an le kaikai lo lasi labangso atovar konat lo, seng gravel harlong kethok ponji pu nanglitum kachini ateng pulote. Nelitum kachini ateng pulote ladak pu Mukoilum kedam ali pu Mukhim nangkesui arut ladak pen nangkecheng pen ho Rongnihang an peleji pu alam do, alangli ha Rongnihang aphi an peleji pu alam do. Lasi laso haladak an pele thek pute Rongnihang arat aphan ta kerap thedunglo lapen Thaskai abangke lake, la aphrangsi dokoklo keraplo lapen pu Mukhim abangke mepiklo lasi la sand gravel abang nangthokpilo la alangliphan abang nelitum ahin pen alangliphan kurvangthu pajirlo lason thaksi alangli la-an sose ne rap thuna lang pusi chiningrilo. Itum abangke la non BJP sorkar aphan chiningri abangke kaprek kaprek a-party ta hai-olo lasi non abangke la Rina Terangpi baideo aphan la-an sose nangrap tha. An akesung kedamtang pen ta sungpiklo tovar kachojor kacholang ta kanghor penlok, kanghor kaparpu penlok si kepon, keng penlok si kedam. Arve kejang tame tovar heno ajok gari motor nangle-e ajok sungpiklo. Lasi non ta la-an nangpalelo, ma ko-an sose nangrap tha pu abang. To, pini. Mane Mukhim an la. Itum an kai pen an akesung, kesung nangpajok itum a-EM Rina Terangpi baideo an sitame neli choro pajirlo sitame nelitum hala kesung nei dolang. Alangliphan an sose nangrap tha hala inglong adim siksak pik donon. Kolabangso adim lo kasiksak nei ke? Mukajang along la harlong thi pu along ladak lang chu. Alangli nangrapdet puson te an sose cherapdun lang pusi. Neli ba chiningridunlo. So harlong than ma. Labangso harlong along gari motor kepon van siksak pik lasi labangso harlong paphukvek ni pu jan ma nanglitum ne matha bang. Paphukvek ni pu ya tu. Lale paphukdet pu nelitum so-arlo an tame alangliphan kacherapdun ajakong dupo. Labangso atovar kachelam aputhak nangli ahin pen kopilo kamatha ke? Labangso atovar abangke isi pen pudamlo pulote lake ajiding ploi pen kar-i labangso atovar tongsekot pen mane la black topping le nangle an-e pusitame la besan abang nangthok nangji pu labangso akar-i pen kuning an abangke nelitum kar-i pen ateng pen longlo. Lasi labangso nelitum dak Mukhim arong arat pen neli ahin pen kipangtung abangke nelitum dak, nelitum kachinghon ne dak 9 Amreng constituency Sangti EM Rina Terangpi alangliphan sitame nelitum choropiklo, atheke lapuson rat aphan kanghon pachoman thek, lasi nelitum ning arongpiklo lapen asapso alangliphan pen nelitum kipu, neli ahin pen kipu kangtung abangke non nangtum ta langlo pute theklongpo, hala alanglitum nangketoi, jitu alanglitum nangketoi, labangso atovar along nangketoidun, kam nangpalangdun, alanglitum aphan nelitum pulo drain hui putne pusitame drain along hur hudar masi parna patumi ta nelitum pudunlo, dak keklem along sitame neli sitame nithom keklem along ta neli sitame dodunlo, laso aphrang abang neli dodun longle. Masi drain hui hut nanglo. Masi drain ta selam na, ta non ako lapu la one way an selam sina pu alam. Masi labang committee tong kaselam pon alanglitum mati jongsi selamledet pusitame alangli labangso nangkaselam along pen alanglitum aphan paselam chutoi asonte ne iksenji pusi neli ahin pen chiningrilo. Ante nanglitum aphan labangso sand gravel nangkethokpi, labangso sand gravel nanglitum ke kapathoktoi labang chokpo ma? Nanglitum matha ateng ke. La nelitum kachematha ateng pulote labangso atovar abang ke nelitum kedamtang sitame pining pen 2019 malom alam nelitum labangso arlong si nelitum chethoklo. Pining pen an ningkan throk an nanglelo sitame, atheno abang nelitum chetheklongle nangsi menang ma pusi nelitum nangkachemathalo. Laso ateng pen pulote. Sitame asapso kethok abang pang-ar ongchet lang mati patumi ta neli ladak nangklem atum aphanta pulo masi. Ako laso athak thok suden na pusi alanglitum pulo masi. Masi jongsi ako thok sudetlo pulote penang an ajak ding kedam ilongpo pusi ning thelo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.